Alhamdulillah. Alhamdulillah. Gelli soxoba ma nelle. Walhamdulillah. Gelli daaru ma lenki. Walhamdulillah. Gelli birantaxu ma kalle. Alhamdulillah. Gelli kalle ma xabura. Walhamdulillah. Gelli xabura ma be su ga lo i loranŋa. Arno de misilimon lemmun loranɲa neman kanŋa. وأشهد أن لا إله إلا الله. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. والتابعين ومن تبعهم بالإحسان إلى يوم الدين وبعد. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wara teren ganna nan cu kuɲi, na su xanta, na su mama, na su jura, lenki o na rabaɲa. Annabi ŋa xe xoxonen naxato. Hijiriya nga 1443. A ga gemu sinen xasu tammundin do banandin bita tammundi, nefamburu tammundo, nefamburu tammu. 2021, o ga taxu tampille ke si o jabinden ka, astaghfirullah, a nan jaga nun xani tammu way. O ga taxu ke si o nu tammi jabinden ka maxa o lada moxo. Na Allah ɲaga subhanahu wa ta'ala, a na hurun nema, watunto a ni sahandi, kasoranko a ni bagandi, serano a na gunne lingiya ni warjaxa sennen cahiya, ni dinanun tanga, ni jikkunun tanga, ni naburun tanga, ni yakkundi lemmun tanga, na kanun murondi, na fitnanun kari, kompondi, debundi, jamanundi, na winun futu saha kamma, wase kamma, newaye kamma. Kalle ga nari arnana wondi. Sere su ga da duwa mundu o duwanda. Hajugumen cu lew, be su wandu tu Allah wanto nan kota ɲimme. O bille garno question nu jabinde nga, Daaru Fatawa ke. Ke kaman be gati, awa, i kunde be nga, tammi songana daga soxanpon bonondi. I na immu naxatiya dengene ga daga na soxanpo ke xima. Nga da jabi nga to ku bangere. Tammise gana sere soxanpo bonondi. Tammise ke an na ragana, an dagana denge, kusantago ɲa kandi. An gana daga an tammise ŋutu, xalisen pakke an na kiniya. An da famu de, jaxa nke ma fahamu, jaxa kenni, tammise ngani kaccen kutuwa. Xa nanu ngana daga sere soxanpo bonondi. Ale cimma Fofana, nati cimma cimma, Demba Kundanke ɲani. A giri Faransa ma, ama har dalla gari. A fay debe ke, awa sitti ke. A nda me sasi ngari nga wuri, ati jagana amma famu de. Haro kara ka kunduwan. Haro kara, soxanpo, nanu gana sere soxanpo bonon. I da suncu kambu, i da yille kambu, i na soro naxatiya dengena ga daga na xima, xo ke tirindana gana ko moxo be jo, awa, nti nto a xumaɲa, nge kilun toxo do tammisan xibare ke yata. السؤال الأول, ke su hana be ga yere ati yidde be, alimami be ga sallini ti yana kunutu ɲaxaranga subuhan callen noxondi. Kana subahan calli ara kampillandi, xo a ga majhabi ke moxo be, hana kunutu ɲaxaranga. Sere i kappalle manti maxa daga salli misidandi. Anta sahana, in calli ke alimami halle, bawo, bidi a ɲani na kunutun xara sallen noxondi. He, kappalle mandari ke ga ma mungu, i da ma muku modi ali jagana, a ga do nkei. I da ma muku modi ali jagana a ga tini, a wara ga nan nan calli a kaman palle. An ta daga na sere ga jaman calle toxono, nanti alimami nda kunutun xara subahan callendi. I da me ke muku jagana nga de. Tati jagana, ken di mali gange yayi. Ken di ga men na maxa marasa, ken di ga men na maxa ngirinda moxondi, ken na Maliki majhabi ɲa batta. Na majhabi ke so, na Maliki majhabi ncoxi an xota maxa, a di ga mun na maxa marasa. الجواب, a na ti axa ke dangani jabe nga, لقد صدق صاحبك. An ka palle ma ke tongano de. A fanke maxa xo a da diga mure ɲa ko, xo a di nka, a min ka. A ga da tongu ɲa ko. O kuni Maliki ganko ɲa yi. Na majhabi ke soxi a xote ɲa no maxa. Woni Maliki ganko ɲa yi, o kontaninten ŋa to Maliki gankaxun xa yi, o wa wosini tayi xa. O be ga no gani Maliki gankoy. O da xaramoxo Maliki majhabi ɲa kitabun xara. O da ke ɲa ɲo fabanu maxa, a do kisimanu, a do xaramoxonu. An ga da majhabi be xara, An na fo metu ke ɲa di de. An ga da mazhabi be xara, an nan cagu ke mazhabi ay de. An ga na kiite be ri nke, hari sallijin kiite, nanti Hanbali gan kon ti mani yere. A, na samene ya ko, n ga na hara konno, n kanu kanunde. Xa billahi n ga na ti Mali gan kon ti mani yere. Ne ke, parce que nde ke ɲa ɲi n pabanu maxa, nda ya gari maxa. An ka palle ma ke ma diga mure ko, ni Mali gan ke ɲa yi, na mazhabi ke xa soxi a xote ɲa ni maxa. Ma dalle n ga na ri de, ken bire na jirin xollon kamma, na daga ken dalle wutu, hari be a ni n toxo, Mali gan ka xo ke a di xa mene. Wa thaniyan, n ga hillandi be konnanda, Maliki mazhabi seren na ken batu, a do mazhabi tana, est-ce que diina n pe ken ŋa? Diina ɲa ni wo. An ka palle ma ken datu wo, gella ga na ken ga ra simma xoy da diga mure ɲa ko ni nda kundu. A haga ti ni diina gume ɲa, sere be ga na ti ka ti ni Mali gan ke ɲa yi, walla Hanbali gan ke, walla Shafi'i gan ke. Ku mazhabi na xati so an ga ro ho ho di an ga diinan kamma. Wa thalithan, n ga sikkandi be konnanda ŋa ni, tuwaxu ga na ga sere be maxa, an ga ro mazhabin coxini, a ni tuwaxu sahante ɲande, mati internet n xarlemmo ku do, YouTube n xarlemmo ku, i na ku ɲa xilli Hatibul Layli urunco wa ŋa na. Ŋa daga na suwa, an daga na suwa kiye ɲa de. An na suwa kawanten do suwa xaye mbogume. Xawtoron xiri hal, n ga na daga suwa. Suwa xaye do suwa kawanten na ku ɲa tigini me. YouTube n xarlemmo ku hay kundu ɲe. Internet n talibo. Yay tuwana bane ya fatawa ŋa lata. I na daga dona girindi tay. Ken tuwana ga ra kodo hobe, an ta haratu. A ga ra kiti qaida be kamma, an ta haratu. Dalle ga na sere be maxa tuwaxu ga maxa, a ga daga, a ga kiɲeraxi, an da mazhabi ke soxi, an daga an da mazhabi n coxi, xa ken tuwaxu nto ku maxa de. O ku toxo mazhabi ke a kamma ma butu. Mazhabi ngum, a ga nta tuwana ga na ti, Maliki mazhabi yeren kunne da ke ko, ku ga ti kunnu xa, ku xalle ke a sahandenni. A na kaman ni alimu rabbani, a mi tuwaxu ŋutu internet ya. O, har ken kota batara fatawa yogo. Magiri ŋollon kamma, Malikanko mazhabi. Nan dore ga karabane ke. Xo toujours, o ni Malikanko ɲa. Wara bien. Nga hina xa tandi be konnanda n ka palle ma ke da. Mazhabin ku naxati su, Hanbali, Hanafi ganki ke, Abu Hanifa bani su kursi. Abu Hanifata, xaramoxo Maliki, xaramoxo Shafi'i, xaramoxo Ahmad ibn Hanbali, ku mazhabin gumu su naxati a do ku tana. Ho ho di xalluntaxu dallu ɲa kamma. Ille katta Nihayatul Muqtasidi, li Ibn Rushdi, an ga kayfi ŋalla. Ke da kitabe ŋollahi sikku naxati. A ga na kiite su kiiti. Malikanko, ko be ga ni ga da me soxi. Maliki ken dallen ni ke ya. Shafi'i dallen ni ke ya. Hanbali dalilen ni ke ya. Ken kitabe hayta, an na yan xalli ken ŋa, ke mazhabin tubare di. Amma n ga ti an ka palle ma ke ti xunutun xaranŋe, subuha ŋa bid'a ɲa ni, n ga na muku usay sixu bommuwa, sambankano. Allah ga na tagen nema, xoramaxo wa ni. Arna xabura ɲirwa. A ti, a tuwaxum, a di jaga nanti nam, a ti tuwana suga digam, a digamu di tuwaxum pakke ɲa yi. Ino, ke ɲa hayan xanan ke kapalle ma kebe ga ti, xunutun xaranŋe ni bid'a ɲa yi, an dara ga na, an nan jalle a kaman balle, ma hi yoray a tuwaxum pakke ɲa yi. Ken ga na ga hi kundu, a ga na ɲa tuwaxum pakke ŋa maxa yi. A na xo haga da xaramoxo Maliki ya bunu yere nanti Maliki ni bid'a ŋume ɲa. A hay go a ga ti xaramoxo Maliki mazhabi ke tuwana xore su ga yi, a su ni bid'a ŋume ɲa. A ga n xa ga na ti seren golle ni bid'a ɲa yi, an paga ti bid'a ŋume ɲa ni, an paga ti a sanko wa, an paga doro imbe ɲa ri kundu. Billahi alayka, n da n dirindi ti Allah yi, an xawa seren na serro imbe di, do keme digame. Walla ke, seren xawa xaramoxo Malikinu, kun ga ra sunna ndema ma xore, na tawhidi ndema ma xore, seren xawa tini ken ni bid'a ŋume yi. Kun ga bid'a ndo sunna mbakka me kemiro kuma simmirni liye duna di. An ga na bid'a n ko nanti karni bid'a ŋume, a ɲa ho hane soxiyenta di. Hadisu ɲa ni kuyi i gari, ke na fahamu kundu, ke na fahamu kundu, bid'a n xibaren tayren kunne. A ga xo Usaymin rahimahullah, i ga tarana kittu laga urkonŋen palle. I ga ti bid'a ɲa ni. A di talibon na maxa jogo katta bid'a n digamen ŋa. Ihtimalu ɲa ni ta, maxa ti sere be ga na nke ŋara yen jogi ta, an na ti bid'a ŋume ɲa ni. An ka palle ma ke digame ke ma ke ŋu de, mati katti nke yi de. Nke ke ma ho ho ko n jikundi, a ga nta tonŋu. Mbayi do a ga ti bid'a ɲa ni. Xaramoxo Maliki dan ke mazhabi taxe. Tuwana be ga bogu ke di, sheikhi be ga bogu ke di, a wa ken pakkentu. Ku sere suru xoro, ku sere sennu, in cenon toy, in xaranŋun toy, in tuyin toy. Sere marambala xo an taxen penden o kiye ke soro ŋa ga ɲa moxo moxo. An na maxa kiɲe kuku ŋa, an da n biyoyi. Ada Maliki warandi ti bid'a ŋa ŋa de. Warabiyan. Nga hi naxatandi be konno. Keni gangunde ɲa ga gillinke Ali jaganay katta sere wo sere gin terinkana. Kudiganda moxa maxa kiɲandinŋa. Ana taɲa wo timmaxa. Iyo, ngol ɲangano ko ga fotu fede. Ke ngana ga he. I ga ra ke su su terinka. Maranta mbala gunga di fitna nga di. Ini sagandiniya. Xa to ŋuɲa li Allah da iranta ke ke su su terinkana. Bo i ga gole ɲanga. Ay toxo nanti mi wa taxunti ke su no kuriti ndembane. Nda ɲaga sere su gin terinkana igo yaxare lemine xirise. An ga na mugu sere su ga nin coxi. N ga na masala be ko, n ga na tirindinde be jaabi, sere su ga nin coxi. Ma sere su ga nin kuta. Ma sere su ga nin ka. Ma sere su ga na hibure ko nin da. Xa duru ko to xa maxa kiɲandinŋa. Moxo moxo to. فمن جاءنا من الباب بالحكمة. Sere be ga na ri kattoyi, o ga da hoko kundunga he. A ga na ri kattoyi, a buguti hollakkanŋa. A do jikkundo daroyen do marayelli. A bangoda, nan da digame ke yani sawabanŋa. O ku xalle ke na tagaye ɲayi. O no gollon xorono. Ken xamo ga ti kari sa na ko. Wara kemmen ga ben dabari a ga me wa ken ceda. Xa sere be ga na daga o raddu, a ma bogu toyi, a ga wa tay minita paw, jaganan ke kita ma gew. A na mugu de, walla be ga do ka, walla be ga na hibure kono da, فجزاكم الله خيرا. Ne munda xa su maxa sere wo sere maxa kun kiɲandinŋa. Xani ntardana. Xadi ngara nan firiya, nan daga. Ho be ga ni ngati sere maxa kudiganda mu kiɲandinŋa. Sere be ga ni nkiten coxi nanti daga nangara kebe koy kema dunŋe. A ga na a di toxo kesi o, na dalilu ku hay. Tonŋu nga na xalle ke ay. Nin xollon xoro, na ti xa xana xa xollon xoro. A ga na dagi raddu, a ga na dagi nkuta, i masala la geɲay, walla dingira tanay, xa maxa kiɲandinŋa. Ho be ga ni ngati xa maxa kiɲandinŋa, nke xani koy sere ga ntin coxini. Ke ni nke ta ga dante munda, sere ni ncoxiya. Ah non. Ma ke martaba kita, lanta ken kita. فمن أنا حتى لا يخالفنا أحد. وثانيا, hillandi be ngati xa maxa kudan kudigamu kiɲandinŋa, kudan mu mala hituwaxuwa. I mala hitana ŋontaxuy. I ga hi suhande ɲayi, a do kahinde, o kunto haqqati monondini, do kuserandambuwa. وثالثا, hi sikkandi be ngati, sere su ga no raddu, ma sere su ga no kuta, a ga mari katto yimme, xa maxa kiɲandinŋa, ken no torno a buru. A nin torno a de, i kun gin kutana, ken min tore de, i gin coxini, ken min toro de, i gin kana, ken min toro de, ko xa kun xa garini kiɲandinŋa, xa hay ntardana. Kundi wuyuni ay ga sonkono, hay ko wulle na ga sonkono tabulle, inte kiɲaninŋa yimme wo. I ga ma kiɲi nga ma hara jaabi. E ga hari ga na kiɲi nga ma jaabi, mando dimin nan toxo. A ga ke yugonu ga na me sasi liti hina, mi ga da du monendi, mi ga da du butundi. O da diga homo i ga du konanda xaramoxo. Nke ke ha wallahi ɲaxa ɲinu ɲambogu. O da munda maxa na maxa jaabi. An da na mundi maxa na maxa jaabi, an xa i da diga mun ko ninda ga diyo. Maxa sere ɲonto, an na ti daga, an na illa futunu xadi, an na ti sigi. Awa ku dambu, an ga ni jaabi digame be, i na xusara ga sanki dunadi. Sere nan goto ne. Cheikh Umaru hutan kenti harfe e habere, dina e dinare. ورابعا, i na xa tandi be ga taxa da sere be ga no kuta, ma sere be ga no soxi, ma be ga na ho kono da, o ma xa ɲamari xa ga kiɲandi noyi, xa jokki da xa haju, xa jokki di mpaju. Nga da ken koro sabu na xa tandi be, o da kona xa na nan do yampa. Sere su ga da fo kono da. Sere su ga ri fo kono da. O yampa. O di, o do hate ke kiniya go tiye, i na yiga, Allah ndi tirindini. Kita an ke mbutu mana kita. An ke be ga tina waxo, i dan kuto, i dan ɲa kundu, mbutte mbugu, an mbutte mbugu inke ya, i di inke ya ka. I man ken ka, ngi ti ɲampa. An xa nta yampana. Gella ga na i sere be ga na kori yampana, butte ga na daga tanga, o xanu yenga na ladi, an ga ma kori, an ga ma kori sabarini. An ken ni jaabi, jaabi nde be ga maxa. A koyi kunga nan tambutu xa maxa konen ke da. An bayin tara gana xafu ɲa kamma. وخامسا, fi karagandi be ngati sere be ga ni nke su won coxin palle. Xa maxa kiɲandinŋa, لأننا تيقنا أنهم لم يجدوا ما أرادوا ولن يجدوه إن شاء الله أبد الدهر. Bawo dankanaxu ɲani maxa nanti ku kamanu benu kundu nke sonu ku, i gi terinkana, i gi nkutana, i ni mbaji, i ni ndiga mburu, dankanaxu ɲani maxa nanti i mi sagon kita. Billahi nta kita, insha Allah. I sagon be tuwaxu yi de, ku sagon ga ni kebe, on kuru. Inti, o hama, sabi o hama modi n xanne mo, modi ke haqqati, a hama digamunu. I da toro a buru, diga mise ɲa ngabo day. Aha, i na ɲaxali. Walla i na mugu nanti modi n jaman can, i hari funni kuwayo. Walla mi na mugu nanti, jaga nan daga debe yogoyi, debe gumen ta ntaro no i debe ndi a da sagandi. Inta ke muku Allah barken do Allah horomandi. Wa sadisan, donc keta, i mi sagon kita. Axa guntu man. Wa sadisan, sabu tumundi be ngati sere maxa, ku digamu kiɲandi nga frein. O kuna munda o mbogu katta soronŋo o giji muku sennu. Ke kaman be kunda nga da ko, an ga na ke toxon ko sasa. Nan dati ngeni mali gange ɲayi, abo kunda ro kundu. An baga do hori ngiji mendi kattay. Pourquoi? Kadi ngara nan firi, ho gani islami ɲayi ŋaxe ɲananga. Wa sabiya, sabu ɲirundi be ngante munda sere na digame kiɲandinga. Nda simma xoro may si ke do darsunu ku teren kande ɲayi. Axa darsunu teren kande mbayiya. Xa fata wanu teren kande mbayiya. Xa fata wanu ku naxasiya. Ndiga moxo wa changé ya. Anda kanne tindi. Mbinna diga bonu xo ma ɲon xoxone. Ɲaxalinte, nfirinte, ni ŋayinun pasarni, ni nkesonun ɲabi, ni ncorin kantali xoronko. Ho ho ma haraxin digamendi. Ndigamunu wa xo ŋaɲi digamunu ganni moxo be. Axa kulle himani keta. Ndaxaru kubenu ga hokko men, mbayi ko kumbenu ga ku kiɲandini ŋa. Nda simma xaro ma nani xari ntarinka, nkuru wa ba? Ma kuru de. Ndiga moxo ma changé ma kanu, ma suno. Axa kuna mani buruni ken palle keta. Wa thaminan, hi segundi be ngante munda sere na sere digame kiɲandinga. Ken min tarada na ngolle ke diya. Kuma kin tarda, my friend. Wa tasi'an, hi kabundi be ngante munda sere na sere digame kiɲandinga. Be ganin kiten coxi. Nganta munda na kiɲandinga, ku serandambu an ga na kuru an ga me jaabi an pay karni kembireya. A ɲi mena fa, i kumbutu, i mame, nan danke si wamma gemu, an digamu ma gemu, i butu, i digamu, i mame, i perdi haqqatin noxondi, i digamu pourquoi, kudu an nan jaabindi, an ke maxa jaabindi. An ko siɲa ko, ko fare ga to fari ngalle di, billahi alayka, an me yagundi. An bay karni yagunŋa, an bay karni nimisenŋa, a do mone. A ga na dalla moxo wo moxo i kurunuwa. In kiɲe kejin xanne ŋa i sikkiya, i ran karno kejin kendi, bato gantano, xama kin tarda. Wa ashiran, hi tammundi be, ngante mun na sere na sere digame kiɲandinŋa. Herente kuhindambu i da'wa noxondi. Kuhindambu tuwano na kite kiti soron nan coxi, nan tan kite ma gemu, walla kuma dunge tan kite ke, kenca harna koma. Kenca haren ni sahari bane a ga na i be ga da sutu. E kona sutu. قال تعالى: وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. I ma hoko kina ga tuwa ganta folo maninne. Herente ke da'wa ngumun naxa. Da'wa gume mino jarabiya, mino fitna, xo muɲiniya, xo xirindano, an ga na bunte me no gallen pay. Allah samene, kungo da muɲe be dabari, Ibn al-Qayyim rahmatullah, haro kiye ke soro wacca. Sheikh Abdurrahman Sudesi, Imamul Haramul Makki, Makka limami ke, digame toxo duna digama ko Sudesi da. Xa sabari ya xo gide, a da digamanu kuɲa xo siyanŋu, a di ya dagi hajunŋa. A hinna, i tamaren kambunu. Awa hinna xutuba ɲana. Muhammadul Irrifi, ke tuwana ngummo xore. Mani se hen toxo, i ga ma kana. Al Maghamisi, Masjidu Quba al Imami. I wa ko kusuda, a di gollen kaba. Dokotoro Ajul Qarani, i wa hinni gollen ŋa, sere ma digamu. Sheikh Abdurrahman Kishki rahmatullahi alayhi. Sosoro ma tama xara, anta hohotu, xisa xara ŋana ɲani, mange ma ku mugu. A daga fati juman kota, a salli jinga maxa, a sujudinte, haga tina arakallo filli bane ya salli, inda ga misida noxondi, Allah da yonkilla ga salli, anke ngatu manga ken xalle me kita. Awa ku sere suru xoro benu kunu ga karapiniya, habanu kudo, moyinu kudo, xaramoxonu ku, hoga hokkondira, an moxontu de. Kuɲe godo hesa xane ma ɲadi bi idinillahi, insha Allah. Anke nda moxotu, jagal lagare sere. Wa su'alu thani. Kesi wo hillandi be ga ira ti, kusata do kagorta. I ke nan gaba ku bane ya muku soninko, kusata, kagorta. Yala humma qabila tananta soninkara ba? Yala humma soninkoncu, i taxandinton ni kusata do kagorta bane ya ba? Gella ga nay ayi, i taxandinton ganta kusata do kagorta bane, banu kukun toxonu. Aljawab, o na ti axindanga no ga hobe kono jabe nga fo fana. Yo, xa maxa, Xa ma gi ɲa xo nanti, xa ma ga sima nanti xonni, soninkancu wana xore, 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 burde. Yo, walla minni soninkan mugana xore ɲa yi. Ayi, ŋa fondindi mu kuta soninkan xanne ŋa. O kuni soro wa yi ta, o wo soninkaxu ke munda. O wa wosini to soninkaxu. O wa soninkara hasana. O nta munda sere na soninkara ɲaxo, i ya gani Alla kutano ncu champion ŋa. A na famu de. O nta munda sere na horondi soninkara, sere na gare tiya. Manni ɲa i ya ni duna kabilalun cu ho bure. Xa ke ŋa na ga he, o tuwaxu ŋa soninkan pindi, a do soninkara hindi ma soninkara tarixundi, kello ke ɲani de. Soninkara ken pe ŋa na la hanna tu. A tarixundo, a minji maɲaxando, a xurtu xarta. An ke ni xirsu ɲa. Xirsu benu ga hinna birono maxa yere. Alla ga ni dallandi na saha ɲaŋi da. Alla be ga di xorondi arno xa. A do ɲaxamalanu. Ɲaxamala ngullu. An ke ɲene kuɲa keta. Ho gani ɲaxamala, ɲaxamala ngullu. Keta, i xa me dutu keta. I ga me kane, kane moxo be i xa na kentu. I xa fannan pay ke. I na xaranŋa. Fabanu kuwa maxa. A do xaran moxonu, i ni tangana. O ga daga jogun toro an ke ɲaxamala yogo taxo wure. Mungu jammu ke ma dango ɲani ba. Ha! An ga simma ke, ke wo ke masa. Ke ga di kitollo sumaro no ku hindi. Sumaro no ku taxu moxo. An da har jukkene. Yo, xa ga na kun tirindi bane. Kuɲa la ho kono ke babu di. Ɲaxamalo nu ɲa honi yere. Wa thaniyan, nga hillandi be konno. Nduwaxun nendi soninkara ma xembe kagoro taro kusata bane de. Parce que kabilo no ngono ane kumpeti kagoro no, kumpeti kusata. Kabala. Anta kahini kagoro no. Anta kahini kusata. Nti kun xalle ke toxoto. Kusata i meja do de ma konno bo kabila bane heti. Ho be gani kusata do kagoro ta, o ga nga ba kuwa mundu. Kusanta gontun kanuni koy. Iyo, ken bire keta, ɲaxamalanu benu tanu xa tungani gani soro benu wa. Xa xa na kun xibaren koni. Kusata yimme kabila bane heti ko gana ko moxo be jagana, jagana kundana kusata. Samura, samura kundana kusata, nan sigi yere, nan maxa bonde, ncira hunga. Xadi tirindi, i ya na moxo duke. Wa suwalu thalithu, ke yani kesi wo sikkandinga. I ma ɲi ga di haba toxon lagana bonondi da. I ma ɲi ga di trompa kati haba yi de. Nanti i haba na kundu wa yi, i haba ma ɲa, i xara ke message ke ma, parce que a message ke fanke ɲa ne burun gora famu. I ma di haba toxon lagana bonondi da ngani siri. Presque mi ga falle ko i ni fabay. I haba ga lampu, a yaxu kunta ho walla siri yimme. Kota bane ma ti da gesu katta gunne ɲa bay da daga. A digami da siri. Nanti, amma gana kebe konanda, amma maxan trompa. I ke he sere kallanay. Yonkuri ke ya fahamunu mani ma ma tara sere ɲa kariba ntatu. I ken tan kesu kite a message kiyama bange sirde. I ken tan xonno, i ntire me su xonno. I haba diga mi dangani mi ga fahamunu kati. Nanti ma ɲi a ga ɲa mundani halle ko i habay. Ken jabura keta, i yille i falle ko i ni may. I di haba masalanga. I ni haba maxano. A ga na pare wankini. A na ti ni de ma jinga. I na jin baganda da. A ga na pare fofo dambe. I na dabari. I maxa tinti ma ken ŋa de. I hinni habay buru. I di ma ken naxan toxo, salamu alaikum wa rahmatullah. Maxa jam, maxa kira jam. Ma junubu ɲani ya kendi ba. Aljawab. O na ti jabe ŋa, la yanbaghi lil mar'ati an tusallita waladaha ala abihi. O na ti, an ta xawa yaxaren dangani an ga lemme ɲammanan kine. Ken ma ɲa de. An ken pa simmana ken na ho torono an kinay abadan. A fay fo torono an ken da lemme ke ya. A ga yaxarin po gabe, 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 gabe yani i ga ke moxo dabarni. I ga baratini lemmu kudo sarano ku xeerin naxa. Iyo, ke ɲanan ke duna, duna, duna giriyo. Alla ga nan, Alla ga mande maxo yaxaru hilli sikkinda ɲa maxa. Yaxari su Alla ga mangana jaxa yaxarin pakkilanto, yaxari su ni remmun palle ya koyinanga. Maxa su kinan pabay de. A ga na ngina a ɲaxa ɲan xoxono kuma hari xoro. A har na kinan matugunne. Walla ngana kinan pabay. Ay kanu korta ga na tay. A ga na kara. A na xusa ɲa xeye ŋa dubane. Maxa kinan pabay. A na xas ɲara gana a ga bonondini. Ku heti gollowa. Yaxaren maxa lemme sigindi i faba kane. Kenta ho torono fabe ke de. Fabe ke na xo koc. Fabe ke na xo gideya. A remme ke waxo, selin xabana ga na takkay. Billahi, sere ga na takkan pabay. An ta xa laxamini, an ga sappen xilli mappen. Yaxare su maxa ken dabari, an ga la hijjamu ŋa duna, a do laxara. An ga la hannandu kiɲandi, an ga la halle munnan kiɲandi, an ga na lemmen cigi nan am kina kana, an ga na kabana bure ɲayi. Ay xata ɲa wutu. Wa thaniyan, nga hillandi be konna ŋa ni axi. Kebe kundan pagada ko an da dagana. Nan palle koy an pabay. Hara ga na banganda, nan tamma ɲi ga da hinun xoti medi. An da dagana ngan palle koy nan maxay. An xawan nan ciro kattu suya, tankati hidangen laɲera. An ga na tu nan tan carunu ku hilli. Bane be da banen toɲa. Masha Allah, la quwwata illa billahi. An na diga ma kamanda. Ti sabariye do muɲiye gella gana magana ma. Ando baba xibare ke de ma. Adin baten kadi nga buru ma ngana hay ke kari ma. An kendo baba, koni ma baba toxono. Ma baba toxono. Anno hay, baba toxono ma. Ngana wari xagame kundu ha. Ngosana yagunuwa. Wati gunnani kumpay. Anta kundo, anta kundo, ihab, anta kundo i kinanu mukumey. Anna mujindiga ma may. Bo aga bangabe, on cagu sagano koy nan koto fabanu. Gilla Alla ga na ɲa an da n paba ga ra ga digamunu. Habanu yogonu wali i mara yemma xoto. I ma lemmu laga ni kanundi duwa. Alla wi ɲagana. Alla wa digamuni da. Andira wa hesene. Habanu yogonu ande kunna ga baba ŋujja walla ma nan kay an na daga nari. Nanti ken da n baba lay kebe ga nda ma hari ga na tappa e tan xolo. Alla nde. Ken kito soronta bana mare moxoy. Soronta bana jikkuwa. Soronta bana ŋari moxoy. Gella Alla ga digamunu suda. Ke an ga nanti kebe toɲaŋundi. An na digamu banen da. Gella an ga to Alla nta digamunu. An na duwa. An ke na ke, an na an kempon dabari keda. An na an kempon dabari keda. Katta Alla bille ga moxo be ɲana. Xa maxa xusan palle koy amma xay. Amma be ga taxu an yala nan tampanga. Wa su'alu rabi'u, ke su na xatandi ɲa hayre. Est-ce que lemme a saranun pilli a ga na bane xanu nan xoto bane, a wa junubun kitta ba? Ko saranun pilli su walla di su wa haqqen ko al jawab. Nati jabe nga ngilu nga yere France ndo men ɲani Abbas Konte na bugu Dibiru. Ntoxora Ali Konte re men ɲani. Sasa kunda ay France. O ga de masala nga ke xibare kamma. Nanti est-ce que sere la wa ma xanunu ba nan xoto an paba ba? Malla wa an paba xanunu ba nan xoto an ma ba? O ku nga da ke, ken da la honne. O ku nga da digamen xoro kebe kamma. O ta ga na ɲi i ga ma me toro. O ku lanti dangindini me yi, xanu yenni. Ma, a da laqqe xaga de. Mbaba, a da laqqe xaga de. Yo, ni dangindi me yi xanu yendi, a ga bange be sabunu ɲana ken sabunu. Awa a ga bange be, xanuye, an ga na i dangindini me yi xanuye, nan ga ma mulle, a ga bange be, an nan ga ba ma dangindini, an nan ga ba ma xotondini, an pabay xanuyen ŋa. Fo be ga ra ken sabu. Sabu hana, lemmen do saxen ɲa mbogu me siri nan xoto haben ŋa. Lemme, a do saxen ɲa mbogu me siri nan xoto haben ŋa. Wa thaniyan. Sabu hillandi be a ga banga be, serengi ma xanunu nan xoto i habay honne, saxanu ku tampinto ɲani. A ga banga be saxanu ku an tampini nan xoto fabanu. Wa thalitha. Sabu sikkandi, serengi ma xanunu nan xoto i habay, fabanu ku yogonu, i na saxanu ku torono. I nta teloŋono i naxa. Lemme su ga na tu, nanti faba, a ma hinni i may, a ɲaŋuti i may, a ma teloŋo i ma do i tey nun naxa. A ra wa ɲaana sabun ŋa, a na saxe ke xanu, nan xoto fabe ŋa. A na hinne saxe ke, nan xoto habe ŋa. Warariya, sabu naxatandi, lemme ngi ma xanna, nan xoto i fabay, saxen pinne yen ɲan xoto, awdeni saxen ɲan pinne na lemme ŋa nan xoto fabe. Amma ga hinne na ŋa moxo be, an babante hinne na ŋa kundu. Matuma ŋa saxin ke digame. Amma ri sere be ga na ho kita, a ɲaana buru gume, papanu, ke noxu ke, i ga ɲaxal ne di, ha, lemme ke di, yo, yo. No, ke ya do ke ya Amérique, yo. Mbaga da ke ya wutu jogun doro ken sine, walla jageli. Ngara wari habe nga lemme su présenté ne xiru su nga kura lemme nga. Ke lemme ɲa, ala gasinun kita. Xa ga na bono. Ay, fabe nta ken présenté. Anta mun ne ga walli ya gen ɲimme ya de. Amma. Amma ken na ma yi de. Anda xalisi kita ba, amma wa mun. Amma xalisi kita ba, amma wa mun. An ɲonkinun ke hanten ni ba, amma wa mun na. An ɲonkinun masa ba, amma wa mun na le, Cheikh. Hari be nda ɲa turunde ɲa ŋa xonŋo ŋa manan xanunuwa. Arna sarono ncune ma sagga saxa yaxarun ŋa. Ahabbunna, sigel xane, ahabbunna li ummi, wa man birru, itafune, la ilaha illallah. Ahabbunna li ummi, wa man birru, itafune. فكم من ليلة قامت على مهد تغطيني بصوت هادئ عذب وإنشاد تغنيني. تخاف علي من برد ومن حر فتحميني ومن ألم ومن مرض، ومن ألم ومن مرض أناديها فتعطيني. بروحي سوف أفديها كما بالروح تفديني. بروحي سوف أفديها، بروحي سوف أفديها كما بالروح تفديني. Ma seren, ma seren ma ga me ma. Ap, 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 ap. Hari Yusuf e Musa do Haruna, a ga da Haruna ragati ngolla. A ti yabuna umma. E maremme. Awa mari sere, sere ŋa na i wunu, an ga batini woyi ma, dinan dan babay. Woyi baba, an ta ga ba ke muku. Woyi ma, woyi ma la hay ngarni. Woyi ma la garide ma. Kana di woyi baba, an ta ga ba. Awa, wa khamisan, sabu karagandi be lemme ŋi ma mundanan xoto i habay. A ga ba ŋa be ro saxanu kuwan diga munu siri wo. On cagu saxanu kuwayi, nan xoto habanun ŋa. Wa thalithan, ŋa hi sikkandi be konnanda, lemme be an ga nan cara banen xanu nan xoto banen ŋa sabu ɲaga da sabu, junubun tanŋa. Ke digan xoto ta annabe su haqqen kine. Junubun tanŋa de. An ga nan ma xanu na xotondi an pabay sabu da. Walla an ga nan paba xanu na xotondi an mayi. Ken xara wa ɲaana ke. Nga ti nan damma da sugu benne, nan damma da, dunaran pa maxa sugu bennen. Adam paba inten kurandi, inten kullen pakatingan. Ken nan ga ba gidene go habanu ku yaxari lagaru kuway. Kunya harni keta ke na ɲa go, an na simmana papanga. I da change, i da change xamene. Ana papalla gana trompa. Ken jabu dangani an ke maɲo gere me. An ga tunandi walla yaxarin kase ke. Ya ko yaxare su an ga sanga tan kine ita. An ga dan kina bitta. Alla me ngara ken tunan damma kawi habay. A gara wi haba ga nuna ngotanga. Junubun tanga yere, an ga na bane ga minan xoto bane lojurunda. Parce que lojuru ɲanda sabu. Ado gadi hillandi. Xanuyen ni sondon, xanuyen ni sondo me ɲa golle. Yo, Alla nta ɲerondini kunna ga, o sondomun la nta ɲerono. A ga go ko sondomen xibaren ta kitte di. A ga go sere yaxaru hilli ga na ɲa maxa sasa, nan tanni su ɲerondi xanuyen di an sondomen di, an xara gantay. Alla yimme ti ntora gande ti kenŋa. قال تعالى: ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم. Xa nta ɲerono yaxarun naxa sondomen xanuye, hari xa ga na xanuwa. I ti digamu karagi wa de, an ga na kun mugu sere suyi, gellan kalluga he, an na ta kama ngarana. An kalluga ne, maxa ta garana, an maxa i remme ŋutan maxa. Digan pana, sere be ga tanda, i ke daga hijunŋa, i hiji, i duguta, mi ga rini, i ma tampi, a da bogotay. Sere be ga na tanda, i ke da tuwaxu mundu, mi ga kitana, i ma tampi, a bonte siraxu. Sere be ga na tanda ŋani, sere be i ke kunu ba, sere be nti kunu, i sumbani maxa, a di tallo palandi. Sere be ga na ti, naxatandi, sere be ga na ti, i yaxun pilli sumbani maxa, hari i sondomen noxondi, a da i mbellondi. Xa jondi karama ji, xa na i mben kari, pompi yelli karama. Maxa da kanku tembi yo ba. Sigan karagandi, sere be ga na ti ke yaqqe, a da yigo saraba, a da yaxare saraba, a sumbani maxa, a turi. Ku digamu kara nga da ku mugu sere suwa, a kamanda boxosay. Xa gete gella ga na an kallu ga na yi, xirise ga na yi, an na toxan, an na unhuta, an na toxan noxon. والسؤال الخامس, ke su karagandi ɲa hayke. نعم، والسؤال الخامس, ke su karagandi ɲa ni ke. A ti da mugu nanti sere be ga na ti سبحان الله وبحمده, an ga na ko kameta, nanti Alla yanpana kama junubunun curi a lew, a ga nta junubu xoro. I ke da ke siginde ya da i ga konno kota kota kameta. سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده. A ke sehebe kundu sasa i ga da mugu nanti be ga na ke ko kameta kota noxondi. Alla wa kama junubun cu burugana a ga nta junubu xoro. Ke digame sahante ɲani bo. الجواب. O na tanangani jaabi ŋa, روى البخاري رحمه الله في صحيحه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه. Bukhari da bagandi, Abi Hurayrata hadise ɲa ni. Nanti Allah fare sennen jaabi صلى الله عليه وآله وسلم: من قال سبحان الله وبحمده في يوم 100 مرة حطت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. Ti annabi ɲimme ɲaabi sere be ga nanti سبحان الله وبحمده, kotandi kameta, an junubunu, i ni su xenundi bakka kamanŋa, hara junubu ŋa na gabo, xo hanŋen bambu sen moxo. Ŋa na sigi gejinŋa, ko na geji njin kempa ŋalla. Han junubu ŋa na gabo na kembaga, an ga na di سبحان الله وبحمده kotan noxondi kameta, a ti Allah mpaniya. Ni keta, tuwano nda me soxe. Yalhumma kena do junubu lemmu ɲayi ba, ma junubu, ma hari junubu xoron lono. I goni kunti kena do junubu lemmu ɲa. Junubu xoron ku, ma tubu ɲaɲa kunŋa, tubu ɲana kun laga nani buruna. I gonu ma dunge, i gondi hari junubu xoro, i burugene, ku digamu hilliyan koni yeran kunne. Digame ke koni ken koni, nanti de gana ke ko baraji duro. Junubu xoro ku ho yutiro, ke bane heketa de, ko ande be ɲimme nga tini, na wutu juma katta juma, i na xamburu xante ɲani, junubu suga Allah yampana ya. Farlancalle do farlanca, مكفرات لما بينهن. Na wutu sunxaso katta sunxaso Allah yampana suya. Be gana sigi Arafa kota Allah yampana maxa. Be gana Arafa kota sumu Allah na yampan maxa sino hilli junubu. Yogondi hari junubu xoro a yampaniya. Yogondi hari no junubu lemmo a yampana kuɲa ho xoron kumbe. Xa nanti hari ho xoro a yampaniya. A kenke ɲano Allah moxon nan xawa de. Bo yampana ɲani. Arna yampo da xama. O junubu nu. Ke ɲani, almuhimmu, kebe gan xotota, siran nan xawana jikirun ka hanke ke maxa yurdu. Anni da bari, annabi ɲimmen xallo. I ma hari gello, i ma gomma hari xoto. Soxoba sungelle su, anna ho xara. وثانيا nga hillani be ko nan فوائد الذكر. Sere be ga wirdunu, Allah hinko ŋe, faydanu benu ga fayda hana, مغفرة الذنوب, junubu ɲamburu gane. Allah junubu ŋa na gabo na gabo na ŋa ŋa nan tan taxo wirdunŋa. Ana bakka, ani burugana, ani dégagene bakka dagana bakka nonŋa. وثانيا, sabu fayda hillandi be ga wirdunŋa, Allah hinko ŋe, fayda hillandi be ga yi, كثرة الثواب والأجر. Baraje ɲa gaben nay. Wirda nanga baraje be kitta. A gaben ni buru. وثالثا, fayda sikkandi be ga Allah hinko ŋe ŋa, an ɲi tilalunte ɲa ngabano arjanna. Nabiyullah Ibrahima ga a ti Muhammad, i ga da arjanna wa, i da ɲa arjanna de, bera duru ɲani. Be ga na lahi itte nga be nan leli an kandi, an na Allah hinko ŋen dabari. سبحان الله وبحمده, na ke ko kameta soxoba, kameta nelle. Allah wa kenda. أستغفر الله وأتوب إليه, kameta soxoba, kameta nelle. Allah wa kenda. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم, na ko kameta soxoba, kameta nelle. Allah wa kenda. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك له الحمد وهو على كل شيء قدير. Na ke ko kameta soxoba, kameta nelle. An ga da ko kameta, Allah annabi ɲimme jaabi, kame junubu, Allah na buga ba kamma, kame baraje, a na kinanga, kame daraja, a na wurugiyanda. Allah yi konno an ga terene killendi, Allah yi konno an ga sakkambarenga, Allah yi konno an da gollenga me, a gana ɲanganta dingira mexende. Korna ku daxandi, wirdun cirandi buru, Allah hinko ngen cirandi buru. ورابعا, aywa, fayda naxatandi be ga Allah hinko, يحيي القلب, sondome, a na raga nana birandiya. Sere su ga ɲi tanta ko wirdunga, an sondome mbireneya, a na noro. وخامسا, fi karagandi be ga Allah hinko ŋe, fayda karagandi be ga yi, سبب في ذكر الله له. A ɲaana sabu ɲa yi Allah xa ga n xa hinkonno. Be ga na Allah hinko, a hadisa ɲa ni ken, a sahante ɲa ni. Be ga na Allah hinko an baane, Allah ti xa nan pinko i du di. An ga na Allah hinko jama, i ke Allah xa nan pinko jama di, a ga n pasan ke jama ke. Ba ke jama ke ni malaikan nu ɲa. Kunta doro xotiyetu, kunta Allah kuteyetu. Allah lingun tan, jikirun tan, wirdun tan, sallen tan. Allah na ti malaikan kuna ha. Kari sanko me hulana ga kan kari kunda. A dallin pinkonno. Ɲam famaxa. Nda xanu, Jibrilu, a ko kamurun gonun na, an nan ti na xanu. Kamurun gonun cuna ko sa kaman xanu. Allah na dunge ɲankanda kamanda ŋiɲen xadi. Nanti ŋiɲerun konun na kari sa xanu. An da golle moxo ŋari, wirdu Alla hinkonŋe ɲaana ke moxo sabu. Alla hinkonŋe fayida tana be ga yi, a ɲaana duwanŋen jaabiyen cabu ɲa. Sere su ga wirdu ndabarni, gaboye maxa, an ga na Alla ɲaaga hohoy Alla wa n jaabi. Nafilan callen gabonde, a do wirdu gabonde, duwanŋen jaabiyen cabu ɲaana. Duwanŋen jaabiye sabu tana be ga yi sabu segundi, a na ɲaaxo ɲa raga na ni nooro. Sere su ga Alla hinkonŋen dabarni, nooro lo na ɲaaxo ŋa. Wa samina, fayda segundi be ga wirdu ŋa Alla hinkonŋe, fayda segundi be ga yi, fi xoto, a ni bakkan kamma. An ga na problème xoto ngira, guro xoto an tan taxo wirdu ŋa de. La, safedala kun konno, لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا حي يا قيوم، يا أخي. يا ذا الجلال والإكرام. يا ذا الجلال والإكرام. An dan dan daxu kuya an do hammin bateme. Ɲa ha ko nan da. Wa tasi'an, fi kabundi, fayda kabundi be ga wirdu Alla hinkonŋe, fayda kabundi be ga yi, a ɲaana sabu ɲa yi, a ga n kabana Alla kuteyen ŋa. Wa ashiran, fayda kabundi be ga Alla hinkonŋe ŋa, tardul lishaytan, a na seytane ragana, na latondi bakkan ŋa. Fayda tammundi be ga Alla hinkonŋe ŋa, jalbu rizqi bi idhnillah, warjaxe, a na futunwa, a na newndini kattan ŋa. Wa thani ashara, fayda tammundi do hillandi banani walla hillandi keta, Alla hinkonŋe ŋa, a na xide ɲa bakka komen do Alla naxa. Be ga nta Alla hinkonno. Xide ŋa, an xide ŋa n kaman do Alla naxa. Xa sere be ga Alla hinkonno, xide n bakkan do Alla naxa. Fayda tammundo sikkandi wirdu, fayda tammundo sikkandi be ga yi, annajatu min adhabillah, a na seren tangana bakka Alla yangan xataɲa. Wa rabi ashara. Fayda tammundo naxatandi, tarkul fuhshi, wirdun fayda tammundo naxatandi, a ɲaana sabu ɲa ga n tangana bakka diga murunkun ŋa. Sere su wirdun ga be ŋa ni, maxance hende, an na walla, gare, politiki, xurtu xarta, an na laxen bakki diya. Wal khamisa ashara, fayda tammundo karagandi, alkiyama xumbane, a na n kisini nimise ɲa yi. Sere ɲonki ŋa hata ga na bogu a ga nimisini ho hana be di, lernu benu ga dangi a ga ma ɲi Alla hinkonno i di. Nimise he arna boga di. Xa sere be ga na ŋa Alla hinkonno, an ke ta nimisini xumbane de. Wa sadisa ashara, fayda tammundi ndo tummundi wirdu Alla hinkonŋe. Ko annabi ɲimme nga ta do komen xannen poronden na ɲera. Sere be ga wirdunu an ga Alla hinkonŋo, annabi ti, a yan pasu har na komen xannen poro. A yan pasanŋunta, an nan daga jihadun kuran dabari Alla killen. Wa su'alu sadis, ke yani keso tummundi ŋa, mata an bintin wa jaddatin ummi li abi, wa jaddatin ummi li ummi, wa akhun shaqiq. A ti sere ɲan fati. A di mena ɲaxaren toxo. A da mamen toxo. A ya gani fabankara, faben ma, a do saxen ma. A da mamanu ku hille ya toxo. A da lenɲaxare ɲa toxo, a do haben ma, a do saxen ma, a do axi gobe, a da ga saxe habe. Ga da xasin baxe be toxo, 16000. Aljawab, jaabe ŋa, rahimallahu almayyita bi rahmatihi alwasi'ati wa jami'a mawtana. Ay na hinne ke fure, ti Alla hinne yurwante, a do muslimin furenco. Wa thaniya. Nga hillandi be kono, ke masala kunu sasa, o ga na ɲa taxandini, na buren caxa tummuwa. Ala silini tummuwa. O ga na saxundi tummuyi, lenɲaxare bo a bane ya gano. Gida ɲigonta kappay, lenɲaxare tananta kappay. A na taxande ɲa wutu. Tummu taxande sikko, na buren caxu tummuwa. An ga na sikko bogay, a ma toxo sikko. Axi shaqiqe ke, le mamanu ku soro hilli, i su kappe sudusu ɲa di. Tummu sudusu bane yan, sikko a ɲiga toxo, o da bane kini mame, a ma toxo hillo. Axi shaqiqe na ku ŋutu, la sabangume ɲa yi, ta'siban. Xa, mamanu ku hilli ga kahi sudusu kebe di, a ra nta taxandini naxa. Fihi tabayunu, wa hay mamanu ku hilli in golla ɲa wutu, na katu, na burella silinga tummu, o na tummu saxundi filloyi, a na raga sa 12. Hurelle ɲaxare, a na 12 taxande ŋutu. Tummu. Axi shaqiqe ke, a na 12, a taxandi, a na 12 a ɲa maxa tummu ke di. A na fillo taxuraxo hilli wutu, naxato. Bane kebe ga ɲi ga toxo, mama yaxaru ku hilli naxa, a ga ɲa hillo ay sasa, o na taxandi naxa sere me su bane. Baba, a ɲaana ke moxo wa, na buren cakka, 12 wa. Lenyaxare na tumutu. A xisa xixe na naxato to, a toxo hillo. Mamanu ku soro hilli hoho bane. Mamanu ku soro hilli su kapperen kunne, sudusu ɲadi, bawo i su xeneya, i su xa ɲero, banen talaton da bane. Rabi angumen terenga. وإن تساوى النسب الجدات وكن كلهن Rabi angumen golle ya de. وإن تساوى نسب الجدات وكن كلهن وارثات فالثلث بينهن بالسوية في القسمة العادلة الشرعية. وإن تكن قربى لأم حجبت أم أب بعدا وسدسا سلبت. وإن تكن بالعكس فالقولان قولان في كتب أهل الفقه منصوصان. Mamanu hilli gana me ɲi xeya noxondi, i su ɲara, i su kappe xeye ke diya. I na taxandi, i su kappe sudusu ɲandi, i na taxandi. قال الجابر رحمه الله تعالى: والقربى من جهة الأم البعدى. Mamatintenŋa, mame be ga saxankara mame, awa mama laken xatana gelli habankara. Wa illa, a gana ya ganta latay, ishtarakata, i filli suna ka hexeyenni. Awa ke tannaxate do ujunu ko sikki. I gana taxandini sansa, fure kere ɲaxare ke, ken taxenni, tanpille do ujuni bane kama o karagi. Nda famuwa, mamanu ku soro filli, sere su taxenni, ujunu sikki, kama o karagi, tancege do godo sikki, aro santimu tanjikere sikko. A ga saxe ke taxenni, ujunu tanmi do naxato, kamo sikki, tanjikke do godo sikki, ado santimu tanjikke do sikko. والسؤال السابع, ke yani kesi wo ɲerundinŋa, a ti keni seyre katana ɲa. Kube kube nu ga baytan katta mori nun kane. Ne ko ɲaxili seyre, i keni seyre katana ɲa. I da buni xara, anda mugule. Baytan ka yugo ana buni, i ga mundana hasarentu. A ga tinoxu be, فمن شك فيه فهو حلف دلالة. Kinga baytanka kebe di, i la hina kenya, kenya hasarentu. الجواب, o na ta nangani jabenŋa, andi ncimmandi do, modille mum maraha, buni, kenya no ga haten bakka medi. Dugu nongo sin kanne nya lipa hina, o don billa ga hasar. Diga men dali. اللهم يا ربي صل على محمد. اللهم يا ربي صل على رسولنا. فيا ربي يا الله واغفر ذنوبنا. فيا ربي يا الله واستر عيوبنا. على سيد الثقلين من الجن والإنس، هوى كل مجد للورى وجلالة. Bajo Aminata. وجاء بآيات محت كل قالة. فمن شك فيه فهو حلف دلالة. أفي الحق شك بعد ألف دلالة. تقدمها الذكر مدى الدهر يقرأ لتخصيصه فوق الخصوص مزية. سنته إليه قسمة أزلية. مكانته في المرسلين علية. إنارته حسا وعقلا جلية. فلا الوهم يستولي ولا الشك يطرأ. فكم من فاسد الأذهاب وهو صالح. Bajo. وكم من باطل ولى به وهو تائه. رسول بأسرار المنافق فادح. أبان الهدى فالحق أبلج واضح. وصان الورى فالعيش مهنأ. Sere ga tano gana yampi ma, a ga place ɲani yere. Awa an ga ti baytan ka ke be an ko rawre tunu. Baga da timmanten xaranda. A ti annabi ɲimme a ga annabi tigana هوى كل مجد. Bune ma haybangu men ti. Allah fari senne Aminata Baju bane. A da wurgintaxun cu kahumey للورى. Tage honunda. Sere katano gonu gana kon nangi muke watini للوراء, للوراء hende, للورى ni. هوى كل مجد. Aminata Baju bane. A da wurgintaxun cu kafume lili wara tage honum maxa. Wa jalalatin, a do kallankaxu. Fofo gani kallankaxu hi ɲa yi, wurginta hi. Annabi da su kita baka tage honum maxa. Wa jaa bi ayatin, Aminata baju banen do kayfinu ri, mahati kulla qalatin, kunda gare digame su buruxa. Ku digamu, est-ce que sikka wa kudi? Sikkanta kudi de. Faman shakka fihi, sere be ga na sikka Allah farisen nen pinni, fa huwa hilfu dalalatin. An ka ma ɲa sankontaxu dunke. Ma ɲa sankontaxu tifiyemme. A fil haqqi shakkun. I nan tirindi wo. Est-ce que sikka ɲampin na tonŋundi ba'da alfi dalalati? Wujunen dalilun palle. Annabi do dalle be ga annabi maxa ga koyini, nanti annabi yimme ɲani, wujune an punay, taqaddamaha dhikru, Qur'ana ke yani su kane. Indan tirindi faren kayfi fana. Faren kayfi ma ka, a tagu manje, nanti annabi yimme ɲani, ken ga benni buru. Kocci huncu, i digamu annabi da. I gandi buccinne, a na sere gabe gabe mbaga. Ji buccinne, a na sere gabe gabe laga, a na baga. Ɲogome, a na xayala, annabi kayfinta ɲeme, na ga koyina nga nanti, yes, annabi ɲimme ɲani, xa ti taqaddamaha dhikru, Qur'ana ke yana annabi kayfinun cu kana. Inda tanne annabi kayfinu, nanti annabi ɲimme ɲani, annabi kayfinni kankayi, a joppa Qur'ana. Mada dahru yuqra'u, Qur'ana kebe ga xaranga har abada. Parce que kayfi su ga ɲa annabi birantaxu ke noxondi. Benu ga tawe bera ke, ku ɲanda wari. A hugunna mugu wata. Xa ke Qur'ana, o hay hinna xaranga. Ama yan xa annabi ya maxa, sallallahu alaihi wasallam, an bay tan kan basare mpa. Wa su'alu thaminu, kesi wo segundi ɲa hayere. Yaxare ya ti Allah ma maxa gemmero i di i kina gida ɲaxarundi i kina manaxa. I tabbi ko maxa de. Ken kote battara ke i kina gida ɲaxare go haga bogu wa nanti n bogu in xenumi. A pare ya de, ni ra muɲetu koli koli ko nanti n bogu in panke. Ya astaghfirullah. Ama ko nanti a di ra mungu ɲetu. Ɲanda ken ka hay tambe haqqe. Xa ta pare ya de, nanti n bogu in xenume. I tampi ku maxa de. I kina gida ɲaxare. I kina gida ɲaxarun cuwani. A do i kina ma. I di bitta. I da mundo moxon du wida. I da la torandi kuma. I da koy woli nunda, i woli nun bara yaxu. I kina mundo yaxu ɲambogo. I da koy woli nunda, i bara yaxu mbagandini. I da duwawu mun noyi, al jawab. O na ta nangani jaabe nga Allah ko ma yaxare. O da Allah ɲaga yelli Allah gana ke hammido ke suno bogan kamma, jewaye kamma. Allah ra hoda. Allahu akbar. Allah gana ke hammi bogan kamma ko tabe. An ɲana wo sere bara maro hammido hammidiya. O dan pinun kini Allah. O ranta hoho har ban. O hetan ŋoliya, o ntan tu, o ntan toxotu, o ntan jammutu, o ntan dingiratu, o ntan kinatu, sakko na diga amada, haroga na diga amada, arawa ɲana, a na ti ay, xa Allah kembe gana pare seren na ɲa moxo be. Allah ganta tini ay, o dan pirun kini ken Allah subhanahu wa ta'ala. A na toran bogan kamma. Yo, o ntan kina soro kutu. An kama an kina soro ku sondomun na Allah maxa. Arni sondomu ku xaya kattanga na toran bogan kamma. Wa thaniya. Na hillandi be kun nan dangani ke xibare be kun nan gada ko a ga nani kundu a ga nani. Ndi ke na ke sabu, ndi ke fotu ngara an kina. Man kina tuwa unta ke diya. Ama da gida ɲaxarun ga n toɲana. A ken xandan liti. Allah ya bange yaxunga. Aha. A digamu ba. Ay, gunga di de, i famminta di, an ga ma mulli, i na ko sakka hima di gida ɲaxarun. Kunga do, ho, ho, ko. A sakka keɲe. Ken moxo ma ɲa. Kono xoro maxa me kari. Xoro maxa me kari, xoro maxa me bire la gana bonondi. Nke ken la wattini yaxarin gabe, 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 kara Afrique yere. Wuyun timme de, seren ta kalla i wuyun kane. Kalla wattini buttumbi n takke ngadi. Kolu yonkinta buttumbi munda. Yonkinta toɲangunde munda. Yonkinta loxoye munda. Yonkinta bitteye munda. Har kota bane, yaxare ngana har koy bane, yaxare ngana kenya torandi. Wattini, kattu man kaga kuma, mani sakka. Sakka xasu tummi, sine, sino filli, sino sikki. An ke ɲaxe ŋa xose ɲa. An ga n toron xose ɲa mukku. An kina wanga, tenu ŋa ŋa, gubudo nu ŋa ŋa. An kina kalle xare ŋa ŋa. Xoro maxa ɲa de. Ke duna. Allahu akbar kabira anjima. Serna ŋuru to ɲaŋunden ŋa. Ay gun ŋa di kunna sigi, i na yaxare ke dema. Umu Kartumu. Dorogoto muɲi. Wallahi ŋa sutu, kebe gandi manaxa. Ŋa sutu. Xa na ɲaana kam moxo, mane. Dorogoto muɲinda. Ay, anda ke wari kundu. Ke wo ho baka yaxare ke, yaxare ke tampara, a suno ŋa sire. Hanke nga tini, an ga na tanti mayi, an telleya. An ga na tanti ŋira ɲaxarun ŋa, an telleya. Lantan pasono mayi, ha? Lantan ŋutu ŋira ɲaxarun kamma. Alliya, an ti ŋira ɲaxarun ɲiya, an to sumpun kutunu. An na ŋe pay ma France ya kun. Walla n pay ma Scandinavia because, you know. Walla n pay downtown. Nan ta ŋira ɲaxaren digamu bane. Walla mamma digamu bane. An ke mankite toxo hoho ya ga sinen kamma. An da simma tirana nga halla hari taxana ɲa. Yaxare be gi kine mun na ke ŋa torono. Ke ŋa tewnu ni kina ma toro. Fara maran ken pay Europe wa. Yaxare nga ba moxo sasa. Yaxare be ga na taxura kita. Masha Allah la quwwata illa, amma lino ŋa. An ken pay Europe wa. An xa sunu ŋa maxa. Xo a ɲa ke ɲa na tewnu ma ga ma torono. Ke ra ɲin kollandi. Matan nan tamma garno. Matan nan ciga ma kane. Matan nan ma rogo. Xa giri immelo no wandi remmen ŋa. Ta gana ti ken tamma yusu. A da gana, an da mugude. A ken tan damma. An ga tuma ke ɲa na mai. Amma hayo. Amma haga baxa ya gana hasida guna ɲa te inne ŋa na ɲa guburo ŋa. Sere maxa ho kawu, sere maxa butumbi. Sere an ga na wu, sere be gan xawa nkurundini. Ken ga na ŋundi, an kurunu kambo. Na ke fotu ŋaran kinai. Amma an ŋoli nun kun xalle. Nta kun xalle ke toxontu. Toxo tana ga ni maxa a gan xoto fotu ŋa. Na ke ɲa saxa an ŋoli nu ku kamma. An ga tanda koni da i bara yaxun bagandin. Kete i bara yaxun bagandin. I ma digaman kinana. Nan ta nan toro. I kulla himaniya. An nan toxo torande. An nan toxo bittende. Gella ga na ni an kina, nga ta an kina fotunni. An kina xalle kera wa fahmini honninne. A ga na ga kan ni mai. Yaxarin xasoyegon lemme an ga na ke digame koni nan paba. Yelli ɲaga tampanga, ɲaga da ɲa kundu. A na wasa kanundi, ti walla ngana. A ra wa kan ni mai. Anta hoho konnana, a na mulli ngara. Yella gan kampene ke ŋa, amma ga ti nan ke ɲa do ho gadi, walla yindo ga ɲa, nan ta ɲa ma ɲa, an ni sumbu gudi yaxare ɲa. Gella ga na ɲan kina ke ŋa kan ni ma de gida ɲaxarun ŋa. An paba no ga kan ni ya ba. An paba nan maxa ɲa. Wol nun nan maxa ɲa. Le ɲaxaru ga maxa i kari, i faqatin kan. I na sanga talle ɲaxaren ŋa, i na roxo, i na horen cu mini, i na ro jahannaba ngeden noxondi, a semberan ni Allah, sage anke, a na konanda, an na bara sikida. Walla yani ke. Wa su'alu tasi'u, ke su kabundi be ga yere. A ti, i ya ɲigaro, i ya ɲigara ke su walli nan tiro ti yaqqen ŋa, yaqqen ma ɲi teren kana ma ɲi batta. Mi ga yaxaren kollon ta wona yimmendi. I ga da wara warandi moxo be, i da koni nda, nda konti warande ke saha. A ɲaana warande ɲayi. Yo, sasa i ga da yaxare ke wara, yaxare ke ti ken daragana. I bara i ma daga. I sar non ka ka hay nan tan taragana lengen, taragana xumbana. Awo i di korongita, i la hene yaxare ke sagandi. I ga na parna ke yaxare sagandi. In xa mando may dabarani. Al jawab. Wala ta na ngani jabe nga, nki yunta question kedi. Nga du question kuna nga ba. Nga na ko har détail ko honninne, nki yunna wara kam. Xa nki yunta question kebe kunda ba kon. Nanti nda jabe. Tayyib, hillandi be nga konnanda. Allah ga na setane boganda ɲaxen naxa. Na ga sondomu ɲa bane, sonin kon digame. Nanti yaxare kille katti kina xase. Ken beti yagul loxaxu. Yigo di yaqqe ngara ay lawut. Yagul loxaxu heti. Yigon di yaqqe ngara nimisi kattay. Yaxare nimisi katti kine. Mi nimisi katta me kesu yagul loxaxu. Xeerin pay ke ya. Allah ga na mbaraji xeeriya, an ga da toxo kirsu ku xalle nga njarno ku xalle. A ra wa ɲini xeeri nga bakkay, a ra na xusa ɲa kundu. Amma an ga n xawa na sagandi moxo, a ga ne wucce ma dalla. Ken ke hay sage na ngata. Paqille me do waqille men taxa. Sere ga na yaxare wara. Farlanu sikki, yani inisunu sikki. A na kuɲa walla, a ga na ga inisunu. A na inisunu sikki a taxunu. An ga na nimisi ken noxondi, an ga na sagandi. Fu tampo kurumbantanŋa, yaxu tappi kurumbantaxoyi. Xa inisunu ku sikki ga na ɲi ga timme, a yani xasu ku sikki. I sunu ku sikki ga na i ga timme tan. A ga na amma sagandi ken noxo di, xandani misi katta me, il faut yaxu kurumba ɲa ntahi, futtanpo kurumba ɲa ndabari. Futtanpo kurumba ɲa mbaka. Keta a ga na ŋa sagandi, xasun sikki ma timme, an da sagandi, ken na ɲaxe ɲa ita. O ntaxa yaxu tana tappa, futtanpo tana ntaxa bakka. Xa ga na ɲa nda wara xasu naxati, xasu karayi, hi halle digamanda, a ɲilla wutu, a detti ndangi. Ken ŋa il faut, xankiɲe modinu ŋa. Yaxu kurumba na tahi, futtanpo kurumba na bogu, yaxare ke na toxo dagana an dangani. An da famu. Yo, ke si wo tammundi ɲani ke, a do lagare, mi lagarno kendi, lenki question ku, na yugo question joppa terinkanden ŋa, a ti question hilli sikke yani maxa. Gara question bane ke terinka, nda me sa sikke sigindi, bon na ɲana ke moxo. Ngana question ku jaben cahana. Ngana tablette ke, iPad ke saxundi ɲondi. Na mugude, na question terinka, ngana terinka, na kari, na sigindi, na jabe ke saha. Ngana dugu ta jaben cahana, na ken buruxa, na banen xa terinka, na jaben caha, na ken xa buruxa. Kita, ngada ke dan ke question terinka den joppa, a ti question nu hilli sikke yani maxa, a gada question banen ko, nda sigindi, nda ken jaben caha. Nga dugu ta jaben cahana, nguso mungu na me sa sikke buruxa. Question ku hilli be ga halle, maxa kun terinka. Xa n kilun bogu xadi kan question woni. Gedi lenki question ku sere be ga ni question mugu. O ga da a na ŋa da question hilli a koma sikko, o ga da bane ya jaabi, o ga maxa hillo n jaabi. An na maxa simananto bara question ke jaabini, walla man na maxa sima xonanto lemunu kuma a jofandin ŋa, a jofin ŋa, sabu ke ɲa kunduwa. Wato man na famu. I understand? Wa su'al al-ashir, question wo tammundi ɲa ha yere, a ti wa duwawu murno. Yaxare ɲani. I na xota di, bitte ɲa di, i na duwawu ɲa murno. Hada ma ko. I na nduwi da, o duwa. Ko gara ko moxo be. O duwa ŋa sura ŋa ni Allah wa yingini to ŋa ni yongo. Problème be gi maxa sere go anda ho xalihiya. Sere go anda kittidi go, kittidi foye go xalifiya. Nanti i malay. Gidi maxa xanne, Mauritanie. Nanti malay, walla xotay. Na mugude. Sere go anda kittidi fo kiniya, nanti intigitay. Katti haju nga kiɲene. Kittidi fo ke, a xosa bono i maxa. A bono. Ken ɲagunda, saxamonda, hamminda, xammi. A di windi yaxo ŋa. O na du wida. I ga ra bakka ke yagudi moxo be. Ari jawab. O na tanna ŋa ni jaabe ŋa Allah komo yaxare. O da Allah ɲaganda arna na wene ŋo danda. Xota be go dan kamma, arna bo go dan kamma. O xotanu, arne hara ko ne woyen. O junubunu, ayni buruxa. O wuyunu, ayni futu. O warijaxo, ayni wasa. O remmun do misilimon lemmu, ayni tanga. Wali hadun da gali halanu, ayni sirondi. Masha Allah, la quwwata illa billah. An ga na xali handi fo ke be ko a ga ɲa maxa. Normalement, sere ga na fo taxundi an banŋe. Nan tan nan xotay, an nan malay. A ga na sanko an maxa, ma a ga na bono an maxa. Lo juru ga, dalili ga mari nan tan farati. Dalilen tano nan tan faratiya. Dalilen tano nan tan ɲimmen da ragana, bo ma ɲimmen da yiga. Sariyan tan tugandini. Bawo ma alal muhsinina min sabili. N ga na ragin kittiri fon xali hanga nan tan nan xotay, an ga dunŋe. An bagana hiside ɲa da bari. Sere nan ta hiside da bari ni, a na xuse illi junubun kittaxadi. Ke ɲa ni fiqhi ŋumu nga tini, xalife fo, a ga na bono, a na ɲi amma farati, dalilen tano, nan da ɲimme an da bonondi, ma ɲimme an da yiga, sariya ŋumun kara de, waqille me do waqille me ndang. Mba ko na kama ndangani, nan da ɲa kunduwa de. A tun kani Allah sondo mukuna Allah maxa, an dan tammunay. Arno gi mundi sahabay. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يأتيكم العافية.